Vieni Arriva Arriva uno, arriva uno Vai, questo è un bot Vieni qua Morto Arrivo Morto Entra Stai dietro Rientrato C'è in altro Non l'avete una mina Eh dai, i due facciamo molto meno male E' qua dentro, è qua dentro Ucciso Morto Raga andami in zona, andami in zona 278 numeri alla zona Ho occhio cecchini No no raga dentro le case Dentro le case Ok, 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 ok Ho preso la corona Ho preso la corona, fra Ho preso la corona Metti il seguivo, l'ho ucciso No, l'ho ucciso No, mi sono castrato Nooo No, l'ho ucciso No, l'ho ucciso No, l'ho ucciso No, l'ho ucciso Troppo a mille slime Troppo a mille slime Troppo a mille slime Uno qua, uno qua, uno qua Uno qua, uno qua Lo domine Cure da me No, l'ho ucciso C'è uno Dov'è il tizio? Sta fuori Che cure, che mi telecure Dì C'è lancia No, aspetta, anzi questo è chiaro Ah, sono morto Ok Adesso abbiamo più forza di danno Ucciso un altro Tu c'è un sonno Morto E ti lascio uno slam, tiè A me serve l'invisibilità, raga C'è un tizio, l'ho visto No Sì, perché c'hanno un res No, no Eh, è la fine Me ne vado Ma sciolto La one, la oneissimo Vieni al res, viene al res Vieni al res, viene al res Ah, da qua Io devo andare riprendo la roba mia Mi servono cure Sì, sì, me l'ho preso Sì, sì, me l'ho preso Eh, no, ma fai l'altro Era la Eccolo Bella È giù Da me Aiuto Ho chiuso all'angolo Cioè, non è proprio da me, però la sento close Io so con l'armor, anzi che l'invisibilità Sono invisibile, che non c'ho più vita Uuuu Arrivo da voi Non è da me, eh Arrivo secchio Entriamo dentro casa, dentro sta casa qua Vieni, vieni, viene nostra sta casa Sto a sali su Sto a sali su Ok, Revit, vieni da noi Sto a sali su, sta a sali su Sto a sali su No, ma l'ho ucciso Sto a segui Ma io lo sto a segui sto tizio E io pure E io One, one Morto Poi c'è un altro Non c'è un altro Entriamo dentro casa E' buonissimo Morto Ti becca, ti becca Ma ce l'ho al massimo la palla? Ok, ok Va bene Io sto svelando Occhio, occhio, occhio Come stai slammando I mine l'hanno quasi scioccato Dov'è? Eh, no, no gravity Entrate dentro casa Ok Pazzo Il tetto è nostro qua Ci devono chiedere permesso Per stare qua Si sta deflamentando? Andiamo in safe Andiamo in safe Aspettiamo la corona Non inchiamo Ma venimo qua sotto Ci buscano Ci buscano Ci buscano Ci buscano Ci buscano Ci buscano Andiamoci In casa ora Da me Qui sto David sta solo lì C'è una palla... Revit Slam al t5 è pigliato la secchia Le vale mine Ok Rekè entramo dentro da qualche parte Qua A corona, corona, qua andiamo sulla corona metto una mina sulla corona vai vai io te curo quando la vai a piano e poi ti cerco di inseguite per curarti vai vai Revit l'ha presa Revit l'ho presa sto uscendo dalla safe stanno insegui li più ammazzate li più ammazzate ah non ci sono 2 1 2 sii porco dio sii cazzo sii mi vieta a piangere mi giuro mi hanno fatto un world record mi hanno fatto un world record